Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, let's introduce myself. My name is Kafa Bella Syahida, NPM 2161007. In this video, I will explain about of time and preference. How to use time in English? There are two ways to express the hour in English, namely when showing the hours and minute and not. Yang pertama yaitu penggunaan o'clock. When the long show in the number 12 or in Indonesian, we are now precise atau disebutnya itu tepat, maka kita membacanya itu menggunakan o'clock. Jadi dalam bahasa Inggris ketika jarum panjang di angka 12 yaitu tepat, maka kita menggunakan o'clock. Example, jam 9.00. Then is street, it is 9 o'clock. Jam 11.00, it is 11 o'clock. Yang kedua yaitu penggunaan o'clock. If the long hand is at 3, it is street quarter past. Jadi ketika jarum panjang menuju ke angka 3, maka kita menggunakan quarter past. Example, jam 3:15, maka kita bacanya quarter past 3. Yang ketiga yaitu penggunaan half past. If the long hand is at 6, it is straight with half past, no half to. Jadi ketika jarum panjang menuju ke angka 6, maka kita menggunakan half past, bukan half to. Example, jam 6.30, dibacanya half past 6. Yang keempat yaitu penggunaan quarter to. If the long hand is at 9, it is straight quarter to. Jadi ketika jarum panjang menuju angka 9, maka kita menggunakan quarter to. For example, jam 9.45, pengucapannya quarter to 10 or a quarter to 10. Dalam artinya pukul 10:15 menit. Catatan, kita menggunakan pas atau after di menit 1 hingga 30. Lalu kita menggunakan to atau before di menit 31 hingga 59. Selanjutnya adalah penggunaan at. At is used to indicate the time and noon and night. For example, the bus will arrive at 12 o'clock. Artinya, bus akan sampai tepat pukul 12. For example 2, the bus will arrive at midday. Artinya, bus akan sampai tengah hari. For example 3, I will sleep at midnight. Artinya, aku akan tidur tengah malam. Selanjutnya adalah penggunaan in. In is used to indicate the division of time from morning to evening. Example, she goes to school in the morning. Artinya, dia berangkat sekolah pagi hari. For example 2, she goes home in the afternoon. Artinya, dia pulang sore hari. Next, the following is the meaning and use of EM and PM in Indonesian. The way to show time in English is divided into two parts. First, EM, ante meridian, digunakan untuk menyebutkan waktu jam 12:01 malam sampai dengan jam 11:59 siang. Dan yang kedua adalah PM, post meridian, digunakan untuk menyebutkan waktu mulai jam 12:01 siang sampai dengan jam 11:59 malam. The second material is about preference. What is preference? Preference in English is an expression of person prefers choice of opinion about objects, activities, people, or others. Preference can be expressed in several words, such as this word: would rather, would prefer, had better, prefer, and like. Jadi, preference dalam bahasa Inggris merupakan ungkapan pilihan atau pendapat yang lebih disukai seseorang tentang benda,
kegiatan, orang atau yang lainnya. Yang pertama adalah would rather. Rumus yang pertama, would rather plus bar infinitives. Example, I would rather go now. Saya lebih baik pergi sekarang. Rumus yang kedua, would rather plus bar infinitives plus than plus bar infinitives. Example, Gio would rather stay in my house than go home. Gio lebih baik tinggal di rumah saya daripada pulang ke rumahnya. Lalu rumus yang ketiga, would rather plus bar infinitives plus nouns plus than plus bar infinitives plus nouns. For example, you'd rather speak English than French. Kamu lebih baik bicara bahasa Inggris daripada bahasa Perancis. Yang kedua yaitu menggunakan would prefer. Rumus yang pertama, would prefer plus to infinitives plus rather than plus bar infinitives. Example, I would prefer to live in warm country rather than in a cold city. Saya lebih baik tinggal di negara yang panas dibandingkan di kota yang dingin. Rumus yang kedua, would prefer plus to infinitives plus nouns plus rather than plus bar infinitives plus nouns. For example, you'd prefer to do something rather than take a sleep. Kamu lebih baik melakukan sesuatu daripada tidur. Penggunaan yang ketiga yaitu had better. Rumus yang pertama, had better plus bar infinitives. Example, you had better study Dutch regularly. Kamu lebih baik belajar bahasa Belanda teratur. Rumus kedua, had better plus not plus bar infinitives. For example, you had better not go to there. Kamu lebih baik tidak usah pergi ke sana. Penggunaan yang keempat yaitu prefer. Rumus yang pertama, prefer plus to infinitive. Example, I prefer to live in a village than in a city. Saya lebih suka tinggal di desa daripada di kota. Rumus yang kedua yaitu prefer plus nouns plus to plus nouns. For example, my brother prefer football to tennis. Kakak saya lebih suka sepak bola daripada tenis. Rumus yang ketiga, prefer plus verb ing plus to plus verb ing. For example, Rian prefer walking to riding a car. Rian lebih suka berjalan daripada mengendarai mobil. Penggunaan yang kelima yaitu like. Rumusnya like plus nouns atau verb ing plus better than plus nouns atau verb ing. For example, I like swimming better than jogging. Saya lebih suka berenang daripada jogging. Okay, this is materi for times and preference. Thanks for watching. See you next time.